Nisimengba sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Robibar sal ong·a, tarikde 15 May 2022 tarik ong·a. Ia video-o na·simangna attamni koborrangko ra·baha, na·simang bon·e knae ra·angpachina. Skanggipa koborara ong·aha, ian me·chikma saksako krongo kaenba dongipani bidingo kobor ong·enga. Adita salrangna skang mangmangsan West Jaintia Hills District-ni ning·o uan Jowaini badiaba bajaro damsao me·chikma saksako jeponiko wallet-rangko cha·ugipa inenba potenba uko krong ge·sao kae donaha. Iako ja·mano social media-rango photo ka·enba, video ka·enba upload ka·ataha. Upload ka·atara bilongen gipangroroaha, gimikchin viral ong·angaha. Iani bidingo da·ode police-rang iani bidingo action-kode ra·jokchim, jokatehachim, dake dakenchim ong·oba da·o enquiry ka·aniko dakchina gita didiatako man·aha. Da·o Social Welfare Minister Kyrmen Shylla iani bidingo sandirikataniko dakchina gita official-rangko ge·etataha inenba parakata. Minggipin koborko knae ra·angskana. KSU-ni gita UPSC aspirant-rangko test ra·gipani bidingo kobor ong·enga. KSU-ni gita me·jasalni bako UPSC-o jebangan napna gita ba ia exam-ko sena gita am·engachim entrance test-ko uamangko conduct ka·angaha inenba parakataha. Uamangko maini gimin test conduct ka·ahana? Uamangni miksonge conduct ka·anide ian qualify ong·gipa candidate-rangna jemangan UPSC CEC coaching scholarship-ko on·a gita man·gen. Uni a·selsa ba una miksongesa uamang ia test-ko conduct ka·angaha. Uan NEHU-o uamang conduct ka·angaha inenba parakataha. Sak 160 aspirant-rang gnang, uamang application-ko ka·ahachim, submit ka·ahachim, indiba sak 126 mangmangsan ian test-ode seaniko dakaiaha inenba parakatenga. Minggipin koborko knae ra·angskana. Pante bi·sani sak 10 manderangko so·otgipani bidingo kobor ong·enga. New York-ni uan Buffalo minggipa songo saksa bilsi 18 ong·gipa mande gipok pante bi·sara sak 10 mande gisimrangko, jekon aganbewala agangenchim ong·ode Negro-rangko mitchienba, silaichi goenba so·ote galtokaha inenba koborongo parakataha. Ia a·sel ong·ara me·jasalni bako ong·aha. Grocery store ge·sa gnang, uanona napenba ua mande gisim jatko mitchiaha aro jatna mitchien ua chakna amjahakon aro andake so·ote, guli goe so·ote galtokaha inenba koborongo parakataha. Ja·mano uko police-rang rim·aha, rim·enba da·ode FBI-ni gita sing·rikianiko dakenga. Minggipin koborko knae ra·angskana. Palestine a·songni bidingo kobor ong·enga. Palestine-rang da·al salni bako uan May-ni 15 tariko chang 74gipa Nakba Day-ko gisik ra·e manianiko dakangaha. Maiko Nakba Day inenba minga, na·simangde ma·sikujaenggen. 1948 bilsini May-ni 15 tariko Palestine a·songko British sorkariara Israel a·songrangnaba Palestinrangni a·songonikon bak dakenba a·ako Israel jatrangna, Jihudi jatrangna a·song ge·sa dake on·aha. Dingtangmancha on·aha. Uani bidingon da·ode aditan hala golmal ong·aha, dakgrikanirang ong·kataha. Ua dakgrikani ong·anio Israelrang ba Jihudirang Palestini manderangko sak 750,000-rangko so·ote galaha ua dakgrikanio. Uni giminsa Nakba Day inenba agana aro minggipinara dam 530 songrangko Israeli forces-rang so·ote ba nosto ka·e galtokaha inenba koborongo parakatenga. Uni giminsa ua salara Palesti jatrangna namen dukni sal ong·aha inenba gisik ra·aniko dakenga. Ua salonin da·alona Nakba Day-ko uamang manibaenga inenba parakatenga. Minggipin kobor ian Russia aro Ukraine a·song damgnini bidingo kobor ong·enga. Da·al sal mingde ian Russia aro Ukraine a·song damgnini dakgrikani sal 81gipa ga·dapengjok ba ong·engaha. Russia-ra Ukraine-ko dakgrikengon beben dakgrikenga, dakgrikani bilongenga. Dake ong·genchim ong·oba, da·si salni bakoba, Russia-ni sipairang rongbri missile-rangchi Ukraine a·songona goataiaha. Goatenba chadrapaniko dakataiaha. Bang·a building-rangan nosto ong·atako man·taiaha aro manderang sakgniko man·taiaha, aditan manderangba siangtaiaha inenba parakatenga. Minggipin koborko knae ra·angskana iara British intelligence-rangni aganani gitade Russiani sipairang Donbas region-oniko bilongen chadrapaniko dakenga, dokol ka·aniko dakenga. Jegita dokol ka·genchim ong·oba uamang chu·sokna gita man·kujaenga aro ramramde Donbas region-koba Russiani sipairangara dokol ka·gopna gita man·joa inenba British sorkarini gita je intelligence gnangchim uamang agananiko dakatenga. Minggipinara ong·aha ian Finland a·songara NATO baksa bakrimna gita am·enga. Ia bakrimna gita am·engon bang·a NATO baksa bakrimgimin a·songrang jekai Germany, Romania, Sweden a·songrang support ka·enga. Indiba Turkey a·songde support ka·aniko on·jaenga, jegalaniko dakskaenga. Dake ong·genchim ong·oba Turkey a·songni gita aganatskaenga. Beben chinga Finland aro Sweden a·songni NATO baksa bakrimaniko namnikade namnikja beben indiba uamang napna man·joa inede ong·jaenga inenba talataniko on·aha. Apsan daken Russia a·songni President Vladimir Putin-de skangonin uamangni NATO baksa bakrikna am·enga inenba agankujaon uamangko warn ka·e donengachim. Na·simang NATO baksa bakrimna gita man·joa, bakrimgenchimode na·simangna kenani ong·gengiparangko warn ka·e agananiko dakachim, dake ong·genchim ong·oba Finland a·songde NATO baksa bakrimna gita am·engjok. Mai ong·gen ma·sija, uandake knal pringni bako na·simangna Russia aro Ukraine a·songni dakgrikgipani bidingo koborrangko ra·bakugen. Uni gimin ia attamni koborrangde rangsan, na·simang sakantiko nisoanina mitelbea.